Daeth i wythnos nesaf Cymru, cymryd ran yn y bioblitz gardd mawr. Heddiw, byddwn ni'n neud trap twll cwmpo efo posio yoghurt, banana a trawl. A ni angen rhywbeth i roi twll yn y posio yoghurt. Byddwn ni angen roi twllau yn y posio yoghurt oherwydd os mae'n dŵr o gael byddwn redeg mas o y gwynod. Nesaf bydd Sherry yn rhoi twll yn y ddeor efo trawl ti a rhoi y yoghurt pot ynddo y twll wedyn rhoi mwyd o gwmpas y yoghurt pot a rhoi pot yoghurt yn y twll bydd ti angen rhoi bwyd i denu y trochfilod. Heddiw bydd ni'n gwneud banana a ti angen rhoi banana yn y twll o yn y pot yoghurt i denu trochfilod. Byddwn ni'n gadael hyn dros y nos a gweld beth sydd mynd ynddo fe. Okay.